Amau pen 2019 kum a kikipsak hi a cih pen uh tawh amau hi. Tua i thugenna i nungsang ah mat le zet tu mi 80te pen a kuate hi a pangteng hiam? A bang hangin Zomite in mi 80 a, mi 80 i a confirm uh lan pen Zomi lan hi ci a select liang a siping a mi hiam? Ei le thu mawngmawng ka hi a kibawl hi lo hi ci maw. Leitung bup a pai thei khawm, leitung bup Zomi khawmpi a kicingetna mun panin ah kikipsak thu hi ci tua nga sung gen ken ong behlap lai ning. Hi ZRA lan vai kidong kha i hi ve. Hi na amau pen 2019 kum a kikipsak hi a cih pen uh tawh amau hi. Tua i thugenna i nungsang ah mat le zet tu ciang dong mah ci ni ei maw. In reaction zong ong pia kik kik uh. In tua hun lai-ah a pawi bawl a khuan a tua a kimuhkhopna ci ni maw, kimuhkhopna lai-ah a video zaihte khawng uh, thungetnate khawng uh ong lak kei in a video teng ong post kik kei uh ci ni maw. Tua tawh pen hih tenga kihih hi na, hih tenga kikipsak hi na, bang hanga Zomi langpang nuam na hi uh hiam ci hi den kei ei ve maw. Zomi kai ve kei, Zomi sit tui hel lohte lungtang tua dan e. No a tuhte lungsim ai ve tua teng. Bangmah thei lo hong kibawl tawmtawm, kideih tawmtawm. I dotna tampi lakah hih lan pen amau a dinga sukha mahmah ci mai nin maw. Ka maizum lel, ho maimai a ci hi lel. Sanggam Mizoten ho maimai a cihte na hi ve vua. Thei nai lo maw, khatvei na za nuam lai un a. In tua hi leh kei bangin kei muhna ah amau tua lai-a kikipsak hi leh doctor pa in nunga nong dawnna ah pen kipsak dingin hoih kisa in, ahi hang kikipsak hi cih pen za kha lo kai ve kei bang maw. Tua hi na a kikipsak takpi hiam? Tua laitakin ah thu kisungin kiconfirmna om takpi maw, om takpi lo, tua khatvei hehpihna tawh ong gensak kik inla. Tua khit ciangin ah mi 80 in kithukim a kikipsak hi ci. Tua mi 80te a gen uh tua media sungah a gen hi ngei maw, tua su social media sungah mi 80te in i gam khua khat aita in mi khat in represent pai uh maw pai lo? अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Tua mi 80te pen a kuate hi a bang teng hiam? A bang hangin Zomite in mi 80 a, mi 80 i a confirm uh lan pen Zomi lan hi ci a select liang a sihpih ngam i hiam? Bang hang a no tu khawng ang kineih tawm in online khawng a na Facebook bang khawng a no pau. Mi makai a tamzaw in thukimna nei a cih nungsang. Tua tengah a paite pen ZRA USA makai teng. Tua khit cianga Kawlgam pana politic lama makai teng pai. ZYA teng pai. A vekvua thukim khin a cih nungsanga hih ZRA USA a tamzaw, ZRA USA huam mate. ZRA OKI zong a koikoi a 2019 a kipan hih a lan pen a kizang ahi ve. Tua pen tun a party tuamtuam hong om ciangin ah amau ZRA tawh kilem loh ciangah a deih lo ahi ciangah ZRA a lan cin a do kei bek uh e. Tua ngah tua lai-a lungkim khin cia, again, a pawlkhat ten pen banga negative mindset tawh a gen uh cianga hih pen mipi tangta tawh a ki tabawt uh hi kei, Zogam a kuaman thei kei ci pongmawk e. Kawlgam kumpite ahi zong mate, hih US kumpite ahi zong a lan khat, Kawlgam a lan mang kei theih ciangciang pen Sabanan e. Sabanan tawh i theih mate i neu lai-a. Tua khit cianga tun star lim khat hong hi ziau e. Ei kuaman hong kum lopi. Makaite hoihsa ahi cianga Myanmar flag a hong pai ziau e cia en zong i zat kul. Facebook pana bang Myanmar flag cia zong leng tua pen automatic a hong dawk e, hong dawk e. I ut zong i ut kei zong gam makai a cihte na hih cianga hong piang e. Tua dan ma hih flag pen zong mate, KL ah Zomi makai a group group, GZI cia kei ma makai na a tuamtuamte thei keng ina. Tua tengah U Go Sawm Khup te khong tu dimdem mate, tua tengah om ngeingai ina. Lungkim ung cia ahi khit nungsa en bang hanga selsel pong maw. Zomi 100 a 90 lungkim ina. No a lungkim lo 10 lakah om ina. Phun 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 e bengong sa lo maw no. Ei bang ning cih taka ning e. Hua tua ina. Hih kong genna lian a pen view nih om ding mate. A deih lo honpi khat om ding. But I don't care. Mate, no teng care bek a kuamah nungta lo. Ei i upna tek no zong no i viewpoint pan no gen khin ta, ken zong kei viewpoint pan ken kong gen hi na. No hihna tawh a kituak kei leh no zong hong pheisin kik thei hi ziau lel. Zomi makai a tamzaw in thukim ina. A kua teng kum lai ding. A makai teng in tua lai-a video hong kizaihna thukim ing a cih khin nungsang. Makai teng kei bang Zomi Innkuan in thukim ai nak le a zat nak le kei a zang hi ziau lele. Tua pen ZRA flag hi cin. Zang nuam lo kei pong maw. Hih ZRA USA a Zomi Innkuan 50 val om ding. A tawm pen 40 in zang ding ahi ve. 10 khawng bel a hua lam tha ten a zang kei tam bel thei keng ina, a tawm pen 40 in zang ding e. Tua hina a tamzaw in a lungkim le a tamzaw i lungkimna bual suk ziau leng pen, mate, i vekina i lungnop, i vekina kithutuak theihna hi cina kei lam pan mu ing. Tua ahi lo ve, i makai tengin a lungkim khina, tua makai teng sanga a pil zaw kuamah om nawn tuan lo e. Zomi makai ZIUSA pan Zomi makai kitel, ZAM pana kitel, ZYA pana kitel, Zogam pana politic lama teng pai ina amau lungkim khit pen kei bang hanga lungkim lo ding, ken bang hanga sel thei tuan ding cihna, ken bel mi a tamzaw lungkimna pen kei bang lungkim kai ciang tun bel kei bel proudly a, mate, Zomi a lan cihna kei a thuah ta hi ngei. Oh, a man mai ve, Zomi flag a i makai ten lungkim khin ken bang hang sel thei tuan ding. Kei amau za a tei lo, amau za a pil lo, amau i makaihna nungah kei zui ding cia kei bel a kizonu hi ngei. Hello, hello. Theihna ciang mate, hi Zomi flag kipsakna ciang pen koi tan hiam ci nang themkhat explanation hong nei phot o ma. A tungin zong a thu kikum, a thu nei laka ka pa lo hang kei zong pen Malaysia a pai kha hing cih maw. Tua hina kei telkhakna ah ZIUSA pan hong kipai. Tua khit ciangin Singapore Zomi Innkuan pan, tua khit ciangin Kawlgam pana ZCD party lam pana ko ahi thei teng. Tua khit tak ciangin siamsin, Zomi siamsin kipawlna pan, tua khit ciangin India lam pana nam makaite honkhat. Tua khit ciangin bang om lai ding hiam cih leh Kawlgam lam pan siamsin, ka telpak tua teng hina, tua teng tawh kikipsak ina, Zolam nangawn pawi sungah lam bangci dia meeting man cianga lam sai lianga tua a kikipsak thu hina, ei deih thu mawngmawng tawh hi a kibawl hi lo hi cih maw. Leitung bup ah a pai thei khawm, leitung bup Zomi khawmpi a kici ngiatna mun panin i kipsak thu hi cih tua masuk gen ken hong behlap lai ning. Pow.